E' una merda! Falla! Fa' fai culo! Non ti rinnova il contratto! Guido! No, dai, dai, tieni! Tieni, tieni, dai, dai! E' troppo, coppia, Timone! Troppo! E' troppo! Ciao, vediamo un gruppo di ragazzi fortissimi Siamo un nerbine che se la speffeggia Fì c'è il culo però Non c'è il culo di merda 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 Ma sei un passaggio Fate merda Cambiate il sguardo Cambiate il sguardo Cambiate il sguardo Oh Mamma mia Ok Il gioco è diventato violento Ok voglio tirare anch'io eh Non lo farete mai Il culo ragazzi Perdiamo Non c'è il culo Mescolate Non c'è Non c'è il culo No!